Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שכוח אידי, מ'האלט סימן שין א' סעיף ט'. לא יצא טבעת שאין עליה חותם, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט א טבעת, so וואס גיימיר לערנען היינט? היינט גיימיר לערנען זאך אזוי וואס קען זיין אינטערעסאנט איז, קען אינטערעסאנט איז אזוי, קודם כל וואס איז דא מיט א dolly, א doll, if you let go with a doll that has a, דארף מען אראפנעמען די נאז אדער נישט? וואס איז דא מיט א זייגער? צו מען קען גיין מיט א זייגער אדער נישט? וואס איז די דין מיט glasses, sunglasses, די band that you go out, דער וואס האט א קינד, if you like go out with the band that you join the one that you have to you just had a baby, if you like טראגען א פלאץ ווי ס'איז נישט דא קיין עירוב. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט' לא יצא בטבעת שאין עליה חותם, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט א טבעת וואס האט נישט קיין חותם, וואס האט נישט קיין זיגל, that means אזוי, מען רעדט דא פון א מאן, און א מאן איז אנדערש פון א פרוי, די פרוי גייט ארויס מיט א רינגל וואס האט נישט אויף דעם א חותם, נישט אויף דעם, ס'האט נאר א שטיין, נישט קיין חותם, נישט קיין stamp, so אמאל האט מען געסטעמפט, ס'הייסט מ'האט געלייגט, ארויפגעשמירט עפעס אויף די, אויף א paper אדער אויף א stamp, אויף א בריוו, צוזאמצולייגן ביידע זייטן, האט מען ארויפגעסטעמפט א זאך וואס האט א לאך, אדער ס'האט געהאט א לאך אריין די stamp, אדער א לאך ארויס, ס'האט געמאכט א stamp אויף עפעס, און אזוי איז געמאכט some type of picture or something, און אזוי האט מען געקענט זען צו מ'האט עס אויפגעמאכט צו נישט אויפגעמאכט. ס'שטייט אזוי, לא יצא בת איז א מאן גייט געווענליך ארויס מיט א חותם, מיט איינס וואס האט א חותם, דאס איז זיין די וואס ער געווענליך גייט, א פרוי גייט געווענליך מיט א שטיין, און די גמרא איז מסביר אז גראדע אז sometimes איז דא אמאל וואס די א מאן גייט יא ארויס מיט די פרוי'ס, עס קען ס'גייט אריין ס'וועט ווערן א מ'וועט רעדן פון דעם אז אמאל גייט יא ארויס א מאן מיט די פרוי'ס רינגל ווען ווען מ'דארף עס פיקסן, מ'דארף עס פיקסן וואס טוט ער ער האט מורא צו פארלירן לייגט ער עס אויף זיין אייגענע פינגער אזוי נעמט עס ארום. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן ט', לא יצא בטבעת שאין עליה חותם, מען זאל נישט ארויסגיין מיט א טבעת וואס האט נישט אויף דעם א חותם, ואם יצא חייב. אויב איז ארויס מיט א רינגל וואס האט אויף דעם א זיגל איז ער חייב, אם יש עליה חותם. ס'הייסט אויב ס'האט נישט קיין חותם איז א פראבלעם, און אויב ער גייט ארויס איז ער חייב. אויב ס'האט יא חותם, לכאורה וואלט געווען א צד צו זאגן אז א תכשיט פאר א מאן, כ'מיין א תכשיט פאר א מאן זאל זיין מותר, לרש"י איז פטור. לויט רש"י איז פטור, פארוואס? ווייל ס'איז א תכשיט, אבער ס'איז פטור מיינט אייביג אזוי ווי מ'האט געזאגט פטור אבל אסור, פארוואס איז עס אסור? וויבאלד ס'איז דא א חשש אפשר ער וועט עס ארויסווייזן אדער מ'וועט זיך צוגלייכן א פרוי צו א מאן, אזוי ווי א מאן מעג ארויסגיין מעג זי אויך ארויסגיין, רבינו תם הרמב"ם מותר, לויט די רבינו תם די רמב"ם איז מותר, דאינו תכשיט אלא לאיש, ווייל ס'איז נאר א תכשיט נאר לאיש, ממילא א זאך וואס איז נאר א תכשיט פאר א איש, איז האב איך נישט מורא ביי א מאן אז ער גייט עס אראפנעמען און ווייזן, און חוץ פון דעם איז נישט דא קיין פראבלעם אז ער גייט עס אז ער גייט אז ער גייט צוגלייכן א פרוי צו א מאן, פארוואס נישט? וויבאלד דאס איז נאר א תכשיט נאר פאר א מאן, אבל דבר שהוא תכשיט לאיש ולאשה, אויב עס איז א תכשיט פאר ביידע, אסור גם לאיש איז אסור אויכעט דעמאלטס פאר א מאן אויכעט, איז אויכעט אסור ארויסצוגיין, ווייל אפילו די מאן האט נישט די פראבלעם, ס'איז אטו א פרוי. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל"ד, שאין עליה חותם, דהוה רק תכשיט לאישה, ס'איז נאר א תכשיט פאר א פרוי, אבל לאיש הוה משא, פאר א מאן איז עס א משא. ומראי כל זה, שהוציא שהיא מונח על אצבעו, דא רעדט מען אז ער לייגט עס ארויף אויף זיין פינגער, דאי בידו ממש אויב ס'איז אין זיין הענט, אפילו יש עליה חותם חייב לכולי עלמא אויב ס'איז אויף זיין הענט, איז כולי עלמא מודה אז ס'איז חייב. ואם יצא חייב, ואם יצא חייב, אויב איז ארויס מיט דעם איז ער חייב, מיט די רינגל פון א א ladies type of רינגל אן קיין חותם, אן קיין זיגל, נאר let's say מיט א שטיין אדער plain, ומיקרי דרך הוצאה על אצבעו, פארוואס הייסט עס דרך הוצאה? די פראבלעם איז אויב זיין זאך, אויב ס'איז ביי אים קיינמאל נישט די דרך אזוי צו גיין, הייסט עס נישט קיין דרך אז מ'זאל זיין מחיוב אויף דעם, וואלט עס געווען אסור אבער נישט קיין חייב. פארוואס וויאזוי קען ער זיין חייב? דאס איז אזוי ווי מען האט פריער געזאגט מפני שלפעמים נותנת אישה לבעלה להוליכה לאומן לתקנו, אסאך מאל געבט עס די פרוי פאר די מאן צו נעמען צו די אומן צו פיקסן, ומניחה באצבעו עד שמגיע לשם, ואם כן אף בכל הווה דרך הוצאה בכך וחייב, וועגן דעם איז ער חייב. דער רש"י פטור, א מאן וואס גייט ארויס וואס האט יא א חותם איז פטור, פירוש פטור אבל אסור, פארוואס איז דעבדא טבעת שיש עליה חותם היא תכשיט לאיש, ממילא איז עס פטור, נישט קיין דרכא בכל לחצן בו איגרת, מכל מקום אסור, ווייל אפילו נארמאל שרייבט מאכט איז ער חותם איגרת מיט דעם, אבער נאך אלץ איז אסור, פארוואס? דגזרינן דמשלף ומחוי אסור לסיר ד' אמות, כמו בכל תכשיטי אישה דגזרו משום זה, אזוי ביי יעדע תכשיט פון א פרוי האט מען חושש געווען אפשר גייט זי אראפנעמען און ווייזן, יא, אזוי אויך ביי א מאן האט מען גוזר געווען אזא זאך. אויף דעם איז געשטאנען אז רש אז רבינו תם מיט די רמב ם זיי האבן געהאלטן אז מען מעג יא, אז ס'איז יא מותר, פארוואס האבן זיי געהאלטן ס'איז מותר? סבירא להו דבאיש לא גזרינן דילמא שלף ומחוי, ושאין דרכא בכך, אבל דבר שהוא תכשיט לאיש ולאשה, גם לדידי אסור אויב ס'איז א תכשיט פאר ביידע פון זיי, משום דלא פליגי רבנן ואסרוה גם באיש, האט מען שוין נישט געמאכט א נפקא מינה צווישן א מאן און א פרוי, ממילא האט מען גע'אסר'ט ביידע. ועיין לקמן סימן שין ג, סעיף י ג, סעיף י ח. אזוי האט די רמא געזאגט. זאגט ער וואס רעדט מען דארט? היינו דשמרת ביי היכי לנהוג בזה בזמנינו היינטיגע צייטן, ומשמע שם דאין למחות באיש הנושא אותה, א מאן וואס נעמט עס קען מען נישט, דארט קען מען נישט מוחה זיין. ובחידושא רבי עקיבא אייגער כתב שם, לבעל נפש יחוש לעצמו שלא לצאת בטבעת כלל, א פרוי, א בעל נפש זאל מחמיר זיין נישט ארויסצוגיין בכלל מיט דעם, און. דא איז אויפן זייט שטייט אזוי אז בתכשיטים המיועדים רק לאנשים, תכשיטים וואס איז געמאכט נאר פאר מענער און נישט קיין פרויען, זאגט די אורח שטייט נאך אין שבת, איז משמע רבי עקיבא אייגער שיכולין האנשים להקל, אבל בנפש אין צריך. די די אז אויב ס'איז געמאכט געווארן פאר ביידע, אז דער רבי עקיבא אייגער האט נישט גע'אסר'ט א פאל ווי מ'קען קען עס נוצן פאר ביידע. דאס הייסט אויב אויב נישט קען עס נישט פאר די רבי עקיבא אייגער אסר'ט נאר ווי ס'איז לאיש ולאשה קען זיין א תכשיט אבער אויב ס'איז א תכשיט נאר פאר א מאן דאס דאס האט מען נישט גע'אסר'ט דאס איז נישט דא רבי עקיבא אייגער וואס זאגט אז א בעל נפש זאל מחמיר זיין און ס'וועט זיין מותר. וואס איז די. okay. איך קען מיר נישט דערמאנען. I remember there's a, there's a, ס'איז דא א שיטה אין פון די שולחן ערוך הרב לגבי דעם. And I forgot וואס ער האלט. okay, מיר מוזן נאכאמאל נאכקוקן. כ'האב עס צוגעשריבן אויף מיין אנדערע שולחן ערוך to remember, ווייל כ'געדענק ס'נישט געווען עפעס אפשר אזא פשוט'ע זאך אז אזוי שטייט אין די רב. okay, sorry. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף י, טבעת שקבוע בה אבן. א מענטש האט א טבעת וואס האט אויף דעם א שטיין. א טבעת מיט א שטיין איז פאר וועמען געמאכט? פאר א פרוי. וכן אם כתובין בה אותיות, ס'איז דא די אותיות, אין עליה חותם מקרא. וכן אויב ס'שטייט דארט אותיות דאס הייסט נישט קיין חותם, שלא נקרא חותם אלא אם כן חקוקין בו אותיות או צורות, אריינגעקריצט אין דעם צורות, אדער אותיות אריינגעקריצט, נישט ארויסגעקריצט. לאמיר זען וואס שטייט דא, סעיף קטן ל ט. אלא אם כן דיכול לחתום בו איגרת חקוקין, והוא הדין אם האותיות על הטבעת בולטין און ס'שטעקט זיך ארויס. דאס הייסט אדער עס איז אריין אדער עס שטעקט זיך ארויס, דיבוא אחר כך על השעווה שוקע, דאס טא אדער עס האט א לאך ממילא טאט זיך ארויסשטעקן פון די שעווה, אדער פארקערט ס'שטעקט זיך ארויס א אות let's say א היי שטעקט זיך ארויס א היי, פושט אריין אין די שעווה קומט אויס א לאך יעצט אין די שעווה א היי, איז גם כן מיקרי טבעת שיש עליה חותם, איז די נקוד חקיקין פארוואס שטייט יא חקיקין פארוואס כאפט מען אן דא דווקא חקיקין משום צורות, וועגן די צורות. דבבולטין לפעמים בצורות אסור אף בכל להשהותו בביתו. אויב ס'שטעקט זיך ארויס איז דא א צווייטע פראבלעם. וואס איז די צווייטע פראבלעם? צווייטע פראבלעם איז אז ס'איז דא א פראבלעם אז מ'טאר נישט האבן קיין צורה. כגון שהיא צורה שלימה של אדם כדאיתא ביורה דעה, סימן קמ א, סעיף ה, ויש שפירשו דהאי צורות לא איירי ב. ס'איז אסאך מ'טאר עס נישט האבן, אזוי אויב אזוי איז וואס איז פשט דא, אדער וואס איז פשט אז מ'קען יא האבן אזא פאל, לאמיר זאגן אמאל, איז אדער וויאזוי קען מען יא האבן, יש שפירשו, איז דא מסביר געווען וויאזוי קען זיין א פאל. אזוי ברענגט די מאמר מרדכי, אלי' רבה, און אנדערע. זיי האלטן די ווארט איז אזוי. די הייסט איז להערב צורת אדם גדול, כלל, I'm sorry. מ'רעדט נישט פון צורת, ס'הייסט אדער מ'רעדט נישט פון צורת פון א מענטש, נאר צורת פון anything else, א הויז, בהמות or whatever. אוי, כגון שהיה רק פרצוף מצד אחד, ס'איז נאר פון איין זייט פון א מענטש. It's like a lot of the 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 quarter let's say, איך ווייס, אדער אסאך פון די דיין פון די זאכן האבן פענער פון א מענטש sideways, איין האלב אזוי. וזה לכולי עלמא שרי רשאי לעשות בין בולט בין שקאי, און מאי דנקט חקיקין אורחא דמילתא נקט, פארוואס שטייט חקיקין אורחא דמילתא אז חקיקין איז א איז מאכט מען אזוי. נאר בעצם, מ'קען זאגן א גאנצע שיעור אויף די גאנצע זאך פון dolls, and I think everybody does anyways וואס זיין טאטע האט געטון, און וואס דיין טאטע האט געטון, whatever דו טוסט אין דעם, וואס דו האלטסט אין דעם, איז דא עפעס א שטיקל backing האסטו, ווייל ס'איז דא א פראבלעם פון מאכן א עפעס א פנים אזוי ווי א א מענטש, וואס זעט אויס אזוי ווי א מענטש, און די זאך איז אזוי, די זאך איז ס'דארף זיין אז ס'האט אז ס'זעט אויס ווי א מענטש, so אויב ס'איז נישט קיין גאנצע פנים נישט קיין גאנצע זאך, איז עס easier, so to make sure they go, I think I saw אז ר' שמואל קאמענעצקי און ביי אים אינדערהיים פלעגט ער אפשניידן די נאז. If I remember good האב איך געזען אז ר' משה שרייבט אז ביי אים האט מען נישט אפגעשניטן אינדערהיים, ביי זיין טאטע, ס'הייסט זיין קינדער שרייבן אז זיין טאטע האט מען נישט אפגעשניטן anything, און די טעם פון להיתר, דער וואס האלט אז ס'איז מותר, איז די reason איז וויבאלד די די צורות זעט נישט אויס אזוי ווי א מענטש, איז זייער קענטיג, and the whole, קודם, and עס איז דא מיין איך נאך א צד, that you're not making it, you're just buying it, קויפסט עס נאר אפ, חוץ פון דעם איז אז די וואס מאכן עס, מאכן עס אז מען זעט נישט, אז ס'זעט נישט אויס אזוי ענדליך. ס'דא מענטשן וואס זענען מאכן אזוי in between, I think that if it's a very fancy doll, איך ווייס let's say American doll, I don't know, whatever, any doll that's a very בעסערישע, ס'זעט אויס זייער עכט, זאל מען מחמיר זיין טאקע עפעס אפשניידן אדער קאליע מאכן א אויער א נאז something. זאגט די הייליגע איד א'. Now היות דא גייט מען רעדן פון א אינטערעסאנטע שאלה, און לאמיר רעדן ערשט אויסערווענדיג, אז נישט קען מען ווערן אביסל צומישט, און דען וועט שנעל אדורכפארן די גאנצע זאך בעזרת השם יתברך. אזוי, א זאך, א מענטש האט א זאך, אמאל וואס very very נוגע, א מענטש האט א זאך וואס איז געמאכט געווארן סיי פאר תכשיט, זיך צו באנוצן, און סיי א להשתמש. That means, let's say א מענטש האט א שליסל ווען מ'גייט דא רעדן, sometimes די נמשל איז די בעסטע משל, א מענטש האט א שליסל, די שליסל האט געמאכט אויפצומאכן א טיר און צומאכן די טיר, יעצט ער וויל עס מאכן אויכעט פאר א תכשיט, let's say ער האט א fancy שליסל, זילבער, gold, it's not the normal way פון מאכן א שליסל אזוי, יעצט ער וויל נוצן אזא מין שליסל, וויל ער ארויסגיין מיט דעם, so ער גייט עס אויפהענגען let's say דא, צו נוצן קענען ארויסצוגיין פון די היים. איז אזוי, איז דא צוויי שיטות דא, די ערשטע שיטה גייט מער מחמיר זיין, און וועט האלטן אפילו ס'איז פון כסף, קענסטו נישט ארויסגיין, מ'וועט זען פונקטליך ווען יא ווען אלעס אין די משנה ברורה, but נאר צו כאפן די געדאנק. די יש מתירים איז, אז אז אויב ס'איז פון כסף, קענסטו ארויסגיין מיט א כסף, מיט די מיט די מיט די שליסל. און וועגן דעם, דא איז די מקור פון אסאך פון אונזער באבעס זענען ארויסגעגאנגען מיט די שליסלעך like אזוי מיט א pin, I remember מיין באבע האט נאך אזוי געהאט אזא זאך, it was nice like I think it was silver plated maybe. שוין יעצט לאמיר זעהן אויב טאקע מען מעג אדער נישט. און דאס גייט זיין די מחלוקת. און למעשה גייט שטיין אזוי אז די מחבר לכאורה קומט אויס גייט אויסקומען אז עס איז מער נוטה להחמיר, מען גייט זעהן משנה ברורה גייט זאגן אז לויט אז מען קען מיקל זיין לויט די משנה ברורה אז מען קען נישט אנשרייען ווייל ס'דא אזא מנהג ארויסצוגיין מיט דעם. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן, מחבר, I'm sorry, נאכנישט געזען די מחבר, זאגט די הייליגע מחבר, דבר העשוי לתכשיט ולהשתמש בו, פאר ביידע זאכן, כגון מפתחות נאות של כסף כמין תכשיט, אסור, ס'איז א שליסל, א שיינע וואס איז געמאכט פון זילבער, יא, אסור, שהרואה אומר שלצורך תשמיש מוציא, דער וואס זעט, זעט אז ער נעמט עס ארויס לצורך זיך באנוצן, און ער מיינט אז מ'קען אפשר נעמסט עפעס ארויס זיך צו באנוצן, נישט להתקשט, נישט קיין לבוש, קען מען, ער מיינען אז מ'קען, און דאס איז אסור. יש מתירין למי שכסף, דא זיי האלטן אז ס'איז פון כסף מעגסטו יא ארויסגיין. זאגט דער משנה ברורה. אסור. היינו אפילו מכוונתו עתה לתלות על צווארו, אפילו ער וויל ארויס ער וויל עס יעצט הענגען אויף זיין אויף זיין האלז, לתכשיט לנוי אסור מפני ש מפני הרואה, דער זעער, והיינו אפילו לדעת רבינו תם והרמב ם לעיל בסעיף ט', דמתיר בתכשיט לאיש, אפילו דער וואס די פריערדיגע האבן געזעט געזען נעכטן. פריערדיגע סעיף, אז לויט די וואס האלטן אז אויב ס'איז נאר פאר א מאן מעג מען, אויב די מיידל שמפתח קבוע היתה בשלשלת שעל צווארו, ס'ליגט אויף א אויף א א necklace אויף זיין הארץ, אויף זיין האלז, ממילא גייט עס אויך נישט אראפפאלן ס'גייט עס נישט אראפנעמען, ואין בקל למשלוף אותו לרכבי, ס'איז אדער ווייל ער איז א מאן, אדער וויבאלד ס'ליגט אויף א שלשלת, אפילו הכי, אסור מפני מראית עין טאר מען עס נישט טון וועגן מראית עין, מענטשן ווייסן נישט, און מענטשן גייען זאגן דו נעמסט עס ארויס נאר פאר להשתמש, זיך צו באנוצן, נישט פאר א תכשיט און נישט פאר א מלבוש, און מיט מיין מעג ארויסגיין אזוי. און די צווייטע שיטה האלט אם של כסף איז מותר, דכיוון שאין דרך לעשות מפתח מכסף, וויבאלד ס'איז נישט נארמאל צו מאכן א זילבערנע גאלדענע מטבע, הרי עיקרו נעשה לתכשיט, מילא די עיקר פון דעם איז געמאכט פאר תכשיט, ואף על פי שגם משתמשים בו. כל מקום עיקר לתכשיט אפילו עס איז געמאכט אויך צו באנוצן מיט דעם, די עיקר איז לתשמיש, און מותר למוציא שם תכשיט, אבל אם הוא עשוי מברזל ונחושת, אויב עס איז געמאכט געווארן פון זייער די נארמאלע זאך, אף על גב דעשוי לנוי כעין תכשיט, אסור לצאת בו, די עיקר לתשמיש עשוי, אויב עס איז געמאכט געווארן פון אייזן, דעמאלטס איז די עיקר זיך צו באנוצן מיט דעם, און דאס איז אסור ארויסצוגיין, שכדרך כל מפתחות לעשות מברזל ונחושת. והנה, אף בשביל שולחן ערוך, משמע דעת כדעה ראשונה, אפילו לפי שולחן ערוך איז משמע, ווייל וואס? ווייל די ערשטע, די כלל איז ביי מחבר, אז סתם ויש אומרים איז הלכה כ סתם, איז די ערשטע שטייט בלשון סתם, נאכדעם שטייט ויש אומרים די מתירין, קומט אויס די מחבר, מרן בית יוסף, האט אנגענומען אזוי ווי די ערשטע שיטה אז ס'איז אסור. מכל מקום אין למחות בזה, זאל מען נישט מוחה זיין. פארוואס? פאר אך דכתב דרכי משה בשם האגור דאשכנז נוהגין כמתירין בשל כסף. אז אין אשכנז טוט מען מתירים, קען מען נישט אנשרייען איינער וואס טוט אזוי ווי מען טוט אין אשכנז. Okay? So אויב דאס איז געווען אזא מנהג קענסטו נישט שרייען אויף איינער וואס טוט אזוי ווי די מנהג וואס די דרכי משה ברענגט אז אזוי טוט מען אשכנז. Okay, נעקסטע דין זעט אזוי, אסור לצאת בתיק של בתי עיניים שקורין ברילן. א מענטש, sorry, א מענטש let's say הענגט א א necklace אויף זיין האלז, ס'הענגט דא אזא שיינע box, גאלדענע זילבערנע box, וואס דארט לייגט ער אריין זיין גלעזער. און זעט זיך אויס אמאל מענטשן האבן מער געדארפט אזוי because they didn't have normal glasses. וואס האט געהאט נארמאל וואס איז געווען אזוי האט זיך געהאלטן מיט די סטא די צוויי הענטלעך אויפן זייט אויף די נאז און אויף די אויף די אויער. So they when they finished they got they took it off. איז די שאלה אזוי אסור לצאת בתיק של בתי עיניים שקורין ברילן אף על פי שהתיק הוא של כסף אפילו די תיק איז פון זילבער דבתי עיניים בעצמן הם למשא די די גלעזער אליינס איז למשא. ואם המפתח של נחושת וברזל אויב די מפתח איז פון פון נחושת מיט ברזל, איז אפילו מחובר וקבוע בחגורה אסור, איז אסור ארויסצוגיין מיט דעם. ויש שכתבו שנהגו בזה להתיר מ'קען ארויסגיין מיט דעם אז די מפתח וואס איז מחובר. זאג די, זאג די, ס'הייסט, מ'וועט שוין מסביר זיין משלי וואס ס'מיינט, ס'הייסט, אמאל איז געווען אזוי, ס'דא מענטשן וואס האבן געהאט א belt, two way place to put it on the belt, א שליסל, ס'קען זיין א מענטש לייגט דא, דא אויפן זייט, plain אויפן זייט לייגט ער זיין belt, הענגט ער אויף א שליסל פון די belt אליין, יעצט ס'דא אמאל וואס ער נוצט עס פאר זיין mechanism צו פארמאכן זיין פאסיק, יא? ס'הייסט ער האט עס דא, ער לייגט דא די שליסל, right, פון אדער פון די זייט, און אזוי פארמאכט ער עס זאל זיך קענען פארמאכן כדי ער זאל האבן כדי ער זאל זיך קענען פארמאכן זיין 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 belt נוצט ער די שליסל פאר די mechanism צו פארמאכן. So let's say דאס איז א שליסל, right? You could make אז עס זאל אריינגיין let's say אזוי אדער whatever וועג אדער דאס גייט אריין אין די לאך פון די פאסיק מילא קען עס ארויסגיין whichever way it is אז אז דאס איז די mechanism צו פארמאכן דיין belt. So אויב דאס העלפט דיך צו פארמאכן דיין הויזן איז דאס ממש part פון די זאך אליין, מילא איז עס מותר, אבער אויב סתם ס'הענגט און האסט צוגעטשעפעט צו דעם, that's not enough, און דאס וועט זיין אסור. לאמיר שנעל זען די משנה ברורה, אסור לצאת בתיק, היינו בתיק של כסף קבוע בשלשלת. דאס איז די תיק פון כסף און ס'איז קבוע און אויף א שטריק, ולתלות על צווארו לתכשיט, ער הענגט עס אויף זיין האלז לתכשיט, אילו מוציאין בידו בלאו הכי אסור אפילו תכשיט גמור, אויב מען האלט עס אין זיין הענט איז עס א געהעריגע משא, די בתי עיניים עצמן הם משא, והוא הדין בנדן של כסף, א מענטש האט א אזא טאש פון כסף, אזא אזא זייטל, whatever, אזא טאשקע וואס איז געמאכט פיינע שיינע beautiful one, אף אם הוא אסור להתקשט בו, אם יש בו סכין, אם יש בו סכין, ולא אמרינן דהסכין יהיה בטל לגבי הנדן שהוא של כסף, או הבתי עיניים לגבי התיק, אלא אדרבה הסכין והבתי עיניים הם עיקר. די מעסער מיט די בתי עיניים איז דאס די עיקר, ממילא אזוי איז ווייל די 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 מעסער מיט די glasses איז אסור ארויסצוגיין מיט דעם, איז טארסטו נישט ארויסגיין מיט די האלטער אפילו ס'איז זייער שיין אפילו די זאך וואלט מען געקענט טענה'ן אז דאס איז א תכשיט. דהא אין אומרים נעשה בתי עיניים לתיק, קיינער זאגט נישט לאמיר מאכן א בתי עיניים פאר די תיק, אלא אלא פארקערט, מען זאגט לאמיר מאכן א תיק, א האלטער, לבתי עיניים פאר די glasses. והוא הדין והוא הדין נדן לסכין. והנה, כל זה מאי לינן לשאת התיק של בתי עיניים עם הבתי עיניים שבתוכו. דו נעמסט סיי די האלטער און סיי די glasses אינעווענדיג, שבתוכו על צווארו, ולשאת בתי עיניים גופא על חוטמו צו לייגן די glasses אויף די נאז, במקום שאין עירה, בוודאי אסור, בלאו הכי, דלמא יפול מעליו, וואס איז ציר ד' אמות? כ'האב מורא ס'וועט אראפפאלן פון דיין נאז. און פארשטייט זיך דאס איז נאר דבר פשוט אז דאס איז נאר א sunglass, glasses פון אמאליגע צייטן וואס אזוי ווי ס'שטייט דאס אויף די נאז. דאס didn't have these הענטלעך וואס יא, מ'קען זיך שאקלען אזוי און it stays on your nose, ס'פאלט נישט אראפ. So דעמאלטס וואלט מורא געהאט ס'זאל אראפפאלן איז א פראבלעם. יעצט, ס'איז נישט 100% פשוט, that means, וואס וועט זיין אז א מענטש גייט ארויס מיט א גלעזער, that's sunglasses let's say, איז מ'קען עס צוטיילן אויף אסאך פרטים בעצם. די געדאנק איז, אויב ס'איז דא א חשש עס אראפנעמען, טארסטו עס נישט גיין מיט דעם. אויב ס'איז נישט קיין חשש מעגסטו יא ארויסגיין. ווען איז די חשש ארויסגיין? מ'קען גיין everything בדיוק, יא, מ'קען אדורכרעדן יעדע זאך, maybe זאל א מענטש זאל זיך אדורכרעדן מיט זיין רב פאר ער גייט ארויס מיט sunglasses, but just די פשוט'ע אלע פשוט'ע זאכן אפשר. If you have sunglasses ווייל די sun איז dangerous פאר your eyes, גייסט נישט אראפנעמען לכאורה, לכאו' מסתמא מעגסטו. אויב you just taking it ווייל כ'ווייס אז די זון שיינט און אויב ס'הערט אויף צו שיינען אדער something else happens, you gonna meet your friend you gonna take it off, א פראבלעם! If you just keeping it to keep it up over here on top of your head, just because you wanna be in style, עס לכאורה קען עס אפשר אראפפאלן, און איך מיין אז ס'העלפט נישט אזוי גוט. אויב דו טוסט עס אן ווייל ס'איז א style, און דו ווילסט זיין part פון די מענטשן וואס זענען אין style און דו האסט נישט פלאץ עס נישט אראפצונעמען, אה, קען זיין מעגסט עס לאזן, okay, אבער מיט א שטיקל אה because maybe יא maybe not, מ'קען דן זיין אפשר גייסטו יא אראפנעמען, כ'ווייס נישט. Okay, דאס איז די פשוט'ע זאך, that means אויב ס'איז א, אויב ס'איז דא א חשש אראפנעמען מעגסטו עס נישט האבן, אויב ס'איז נישט דא קיין חשש מעגסטו עס האלטן. ס'איז דא אויפן זייט דא ברענגען זיי וואס איז זיין אויב ס'רעגנט צו מ'מעג ארויסגיין מיט גלעזער ווייל א מענטש גייט עס אפשר וואשן אויב ס'ווערט שמוציג. איז כ'מיין ווילאנג די מענטש איז נאך אינדרויסן נעמט עס נישט די מענטש אראפ so כ'מיין דארף עס נישט אזוי שטארק האבן. Reading glasses איז איך זעה האט די שאלה, איז לכאורה בשעת דו גייסט דארפסטו עס נישט, אפשר דארף איך מורא האבן, לכאורה דארף איך מורא האבן עס אראפ נעמען, איז א שטיקל פראבלעם. חוץ maybe if somebody איז וואוינט אין ירושלים און ער ליינט אלע צעטלעך א גאנצע וועג זייער זייער close, דעמאלטס maybe נוצט ער עס א גאנצע צייט, but I'm just joking but ס'איז א פראבלעם. בזה להתיר! וואס איז בזה להתיר? כתבו שנוהגין בזה להתיר אויף דעם אויף די פסק. ודווקא כשהוא מחובר וקבוע בראש החגור, העשוי כעין זענקל. זענקל אזוי ווי מ'האט פריער מסביר געווען דאס איז אזוי ווי. דאס part of די mechanism וואס מאכט זאלסט קענען פארמאכן דיין belt, whichever way it works, אדער עס איז אויף די גראבע חלק ווערט עס אריינגעהאנקערט, אדער די שפיצעדיגע חלק גייט אריין אין די לאך פון די פאסיק, און דאס האלט עס אזוי ווי פארמאכט, די נוצט דאס דאס, ס'דא מענטשן וואס ביז היינט האבן זיי די וואס האבן נישט ליב עירובין, אדער ווי עס איז נישט דא קיין עירוב, און they still use it till today, מיין זיידע האט נאך געהאט דאס, I remember מיין זיידע האט געהאט אזא מין, he used די key איז געווען part פון זיין belt, special פאסיק געהאט פאר שבת. ווי וואס איז דאס זענקל? כעין כרס או מה שאנו קורין שפראנצקעס לחגור בו, דאז אמרינן דכיוון שחגור שגורן מדובק בברזל של מפתח, והם כחתיכה אחת אף על פי שהברזל עשוי גם כן כעין מפתח לנעול בו, בטל מפתח לגבי חגירה, אף שקובע ומחבר באמצע חגירה, אויב ער לייגט די שליסל אויף די מיטן פון די חגירה, אסור! דעמאלס איז זיכער אסור, פארוואס? דאין המפתח בטל לגבי העזר, די מפתח ווערט נישט בטל, דאין שייך להעזר כלל. ועל כן אותם אנשים שמורים לעצמן היתר לצאת בשבת מחמת שתלוי המפתח בברזל קבוע בחגירה. די וואס טרעפן זיך היתרים און זיי זאגן אז ס'איז קבוע ביי די חגירה, וכל שכן מה שתלוי רק בקשר של קיימא, היא טעות! דאס איז א טמא נישט! פארוואס? דאין היתר אלא אם המפתח גופא עשוי מתחילה כעין זענקל דווקא, דווקא אויב דו מאכסט עס אזוי ווי א זענקל, אז ס'איז part of די mechanism, דאז בטל לגבי חגירה, אויב סתם דו בינדסט עס צו אינמיטן פון די פאסיק, doesn't help you, דאס איז not part of די חגירה. ואם המפתח היא של כסף, אויב האסט א גאלד זילבערנע, והיא קבוע בחגירה באמצע, אבער זה אינו גוף אחד עם החגירה, מכל מקום יש מתירים מצד שהיא תכשיט, דא וואס וואלטן געהאלטן אז ס'איז א תכשיט, ויש אוסרים כנ"ל בסעיף י"א, אז דא וואס האלטן אז ס'איז אסור אפילו ס'איז א תכשיט, לכתחילה דארף מען אפשר מחמיר זיין. לצאת, ארויסצוגיין אין מורא שעות. I think דאס וועט מען לאזן פאר מארגן, 'cause it's very late, very late. און די מורה שעות will go tomorrow, פשוט כ'האב געוואלט I'm sorry פארן מאכן אביסל לענגער, כ'האב געוואלט פרובירן זיך מיטצוכאפן, and now we're almost זיך מיטגעכאפט. Okay, thank you so much. א פרייליכן זיסן נאכט.